Alli tuta, mi nombre es Cintia Gudiño, soy estudiante de la Universidad Salesiana de la carrera Intercultural Bilingüe y hoy voy a repetir los siguientes ejemplos. Kimsaniki yachay. Mashikunawanpash kawsanchik niki rimanakuy. Kutintak rimana. Sapa yuyakta uyaspaka kutinta kutichina. Shina. Kankunaka ñaku sawarishka kankichik. Kunanka kanlla rurapay. Ñukanchik ñami yachakuna kanchik. Paykunaka mana wakratachu charinkuna. Kikinkunaka ari kusmatami charinkichik. Kankunaka ñaku sarawishka kanchik. Ñukanchikka mana allpachu charinchik. Eso es todo. Muchas gracias.